täna siis räägime Tammeka uuest hooajast. Sõna saavad laua taga istuvad 4 inimest. Alguses räägivad ise algavast hooajast, nii esindusmeeskonnast kui klubist tervikuna. Ja siis hiljem saate küsida küsimusi. Küsimusi saab küsida ka Facebooki kaudu, sest me teeme täna live streami. Parimad küsimused Facebookis saavad siis ka esitatud. Aga kõigepealt annakski sõna Tammeka presidendile Jane Afsharile. Ma tervitan kõiki kohale tulnud žurnaliste siia ja kõik, kes meil live streamis järgivad. Ma väga üllatunud nii positiivse vastukajalle, et täna siia nii suur arv kohale olete jõudnud. Tahaks öelda, et Tammeka nagu kahe hooaega vahest aega väga aktiivselt kasutanud. Et oleme tööle võtnud uue peatreener, Uwe Erkenbrecheri. On palju ka muud teist personaalsed vahetusi tehtud, et klubi veelgi professionaalsemad ja see jätkusuutlikkus siin klubist säilitada. Et meil on tubli, asime siin uue peatreeneriga, et ka sealt meie järelkasvule oleks võimalikult professionaalne kasvatus ja kaks treenerit, kes koos ees veavad ja see visiooni juba esinduse meeskonnaga seovad. Teises on ka meie naiskonnas on toimunud muudatusi, ka sealt Tamme naiskonnas on 2 uut treenerit, kes meil seal töötavad. Ja ka turustuse koha pealt, et see klubi siin üldse nagu veelgi rohkem nähtav oleks kogu Tartus ja et see kogukond kokku viia meie fännid ja meie liikmed, kõik meie, kes meil siin lapsed, kes meil siin trennis peavad, et need ka teaksid, millega see klubi nagu tegeleb ja kuhu me nagu jõud tahame. Et selleks on meil nagu Kalle Baas on meil tööl ja aitab meil väga aktiivselt kaasa see klubi nagu nähtavus ja kogukonna koos aretamiseks. Et oleme koos teinud natuke turustuse plaani koha peal tööd ja teie plaani kuhu võiks nagu, mis üritusel võiks osa võtta, et tema nagu suur eesmärk jääbki nagu selle brändi arendamiseks. Tammeka kui bränd ja meie sloogan ja üks klubi, üks pere veelgi parem Tartus nähtavuse ehitamiseks. Oleme töötanud ka välja üks toreda asi nagu perekaart, mille eesmärk on nagu meie klubi liikmeid, meie lapsi, meie laste vanemaid, meie klubiga nagu veelgi rohkem siduda. Et lapsed teaksid, kui nad jõuaksid väiksest peale, et nad teaksid, okei, mul on esindusmeeskond, kuhu ma tahan jõuda, esindusmeeskond. Ja et ka neid selle klubiga rohkem paremale kokku viia, antakse neile asuta pilet, millega saaks me kõik meie kodumänge vaatama üle. Et see on ka esimene asi, mida me seekord launchime, see on väga põnev ja mul on hea meel ka see nagu Tartus ka suurt kajastada meie partnerid, kes seda üritust kaasa nüüd veavad ja teatud tunnustused meie liikmetele annavad. Need on asjad, mis nagu nüüd järgmise kuu jooksul nagu launchitakse ja ka omalikus peale antakse. Oleme töötanud ka klubi käsiraamatute kallal. Et Kristjan ja meie autotreener on väga aktiivselt üles ehitanud metoodilist kava, kuidas nagu klubi sportliku poole pealt professionaalseks ja ühtlaseks teha, et ei oleks sellist rasket astumist ühest võistkonnast teise. Ja et selles ka järgupidevus oleks. Eesmärgiks sellel hooajal kindlasti on saada stabiilsus sportlikus mõttes, et me esindusmeeskond meist kindlasti paremini kui eelmine aasta, et me pakuks atraktiivset jalgpalli, et meie pealtvaatajal oleks põnev see üritus, et iga mäng, mis me siia tuleb, oleks suur elamus meie kõigile pealtvaatajatele ja selleks teemegi Kalev koostööd, et saaks siin igale mänguks mingi teemaline. Aga sellest nagu rohkem väga palju räägiks, et see jääks põnevus nagu hooaja sisse. Esindusmeeskonna koha pealt kui räägiks ka nagu Uwe, mätaks kõik need sportlikud eesmärgid, tegast nagu Uwe kanda ja meie kapteni kanda, et räägin hea meelega pärast teile vasta küsimustele, mis on, et võib-olla ongi sõna üle Uwele. Jah, nüüd Uwe räägib inglise keeles, ma loodan, et kõik saavad aru. Eestis ma arvan, et sellega ei ole probleemi. So Uwe, your thoughts for the upcoming season? Yes, until now I have not understood so very much, so I have to start now. Hello together, and we have had pre-season, the last days now, then the pre-season has gone.
and the real football starts. I know the players, everybody is waiting for the first competition. Pre-season is on one side, but the real football is on the other side, and also with a, I think, good opponent, Levadia, and also hard game on Saturday. We have worked now 7 weeks and more than 40 players in training and in 6 friendly matches. So yeah, it was for me really also like physical for the boys and more mental for me, hard work. So 7 weeks, new country, new conditions. Also a little bit about the climatic here in Estonia, in Eesti, and also our artificial field. You can see it. It looks like there is a heater under, but it is not. So sometimes it's not so good green when we have fresh snow. It's cleaning every day, but we have also icy on it, and it's for the boys a very hard time now to prepare for a good season. I like the work with the team because very good guys, very disciplined, and yeah, it was a good start, but just the start. And we see we have also a young team, many talents. It's also different to Germany to work with. We have 95ers, 17, 18 years old this year. In Germany you have to play 2 years for the under 19. Also these things a little bit different. I have to learn this and to adapt to the situation, but I like to work with young players. Nothing against Kristjan because he's also young, but not so young that the 95ers. So we have a good mixture also of experienced players we need and young players. And yeah, we look forward positive to the future. But it's everywhere the same. You don't know where's your position really now after pre-season. I think after the 2 games we know a little bit more. Then we have a break. For us it's good to have this break because new coach. Until now I'm also working alone as assistant coach. It's not so easy. Our staff is working very good, but small stuff. Very good to physios. Also our team manager, Veko. I think it's a really good team. They have a little bit adapt to me, but I have more adapt to them because I'm just one person. They are a little bit more than me, so I have to look what they are doing. And I hope we can make a really good season. To say better than last year is very easy because nobody was behind us, everybody was in front of us, so it's very easy. We start from the last position and try to go forward. Thank you. Niisiis nüüd räägib Kristjan Tiirik kui meeskonna kapten ja Siim Tenno kui asekapten, mis nemad uuest hooajast arvavad? Tere ka minu poolt, et kõigepealt mul on hea meel siis olla tagasi Tammekas kui mängija sellel hooajal ja kanda kapteni palale. Et jah, ma arvan ühtlik arvamus peatreeneriga, et esimesed 2 mängu näitavad, mis konditsioonid meie võistkond on, et hetkel treeningutest on raske aru saada sellel väljakul ja kontrollmängudele ka just kõige tugevamate vastastega on, et laupäeval Levadia. See mäng ja Narva ka võõrsil, et tõenäoliselt näitab, mis seisus me oleme ja kuhu edasi liikuda. Et kindlasti hooaja algus saab meil pisut keeruline olema, aga kindlasti me läheme ainult paremaks. Kui me suudame nendest 2 mängus üllatada, siis see on ainult positiivne meile. Hetkel võistkonnavaim on väga hea, et oleme hooaja ettevalmistust kulgenud positiivselt, et palju trenni tehtud ja võib-olla ongi, et väljak ei ole just kõige parem, et ei saa nii-öelda maksimumi mängijatest, et kindlasti see mõjutab hooaja algust meil natukene, aga sellest tuleb üle olla ja vaatame, mis saama hakkab. Siim on midagi lisada? Nii on, kui Kristjan rääkis. Alustame 10. kohalt ja ainult ettepool on kõrgid. Allapool on kuskil ainult esiliigas. Elame näeme. Selge. Nüüd siis tuleb see voor, kus teil on kõigil võimalus oma küsimusi küsida. Pärastpool on kohal viibinutega võimalik ka pilti teha.
ja siis kui soovi on, siis personaalintervjuusid teha. Alustaks siis küsimustega ja tõstke käsi ja annan teile sõna. Tartu Postimees Jaan Almar, et kui te püüaks nagu neid hooaja eesmärke nagu võimalikult konkreetselt sõnastada, et te olete siin sissejuhatuses öelda, et te tahate olla paremad, aga mis on nagu konkreetsemad eesmärgid, kas see on jälle nagu meistriliigas püsima jäämine, kas on 5-6 koht, kas on vaadata veel kõrgemale? Eks me lähme samm-sammult edasi, et püsima jääme esimene eesmärk loomulikult ja mida kõrgemale saavutame, seda parem loomulikult oleks. Me vaatame päev päevast, et ma arvan, et üllatusi meil meeskonna siiski peitub, et Kristjan tagasi on üsna mitu väravat ja et ma arvan, meil on võimalik ülevaspoole kindlasti olla, et lõpuks me kindlasti tulla lõpetada ei tahaks. Et mida ülespoole koht ülespoole, seda parem on. Aga konkreetselt kohta on väga raske öelda, palju näete ümmargune. Küsiski ühe küsimuse, et kui palju oli kandidaat uue peatreeneri koha peal? Oli päris palju tegelikult, aga tähtis on see, et omavaheline harmoonia oleks ka väga tähtis, eks ju, ja mis eesmärgid on inimestel. Kas inimesel on eesmärgid siin ainult raha teenida, siis on kindlasti esipane koht, eks ju. Või on ta eesmärgid visionaarselt kuhugi meeskonnaga jõuda, midagi üles ehitada, süsteemi kui arendada ja Uwe on üks selline inimene, kes täpselt selle koha peal sobis. Meil on nii palju seda teha, et nagu enne korraks ütlesin, et nagu algas käsiraamatuga kirjutamises metoodides kavas ja klubi on nii kiiresti arenud see 20 aasta jooksul on meil ajas hoopil, et on vaja palju asju veel järgi teha ja Uwe on see õige mees selle jaoks, et siit ülevalt poolt oma kogemustega kaasa aidata selle klubi üldisele arendamisele ja see jätkusuutlikkust ka järgmises terveks sajandis teha ja rohkem. Kui ma küsiksin Kristjani käest, et kes vist ei teaks Tirka kuulsat karistuslööke, et teatavasti on sellel hooajal comebacki tegemas ka legendaarne ja skandaalne Konstantin Nahk, et kuidas karistuslöökide vorm on, et kas plaanid anda vastulöögi ja teenida teenitult nii-öelda kuldse karistuslööja auhinna? Vorm saab ainult paremaks minna ja ma arvan, et see palli tunnetus ei ole kuhugi kadunud. Mis puudutab nüüd Konstantin Nahki, siis väga ei võrdle selles mõttes, et niimoodi näinud, et kindlasti tema on oma võistkonnas juhtiv lööja ja sooritab väga häid lööke. Mina proovin enda poolt, mis igati aitaks võistkonda ja kui sealt saavutatakse edu, siis ma olen, et siin juhtub. So I have a question for Uwe. Yes. Which formation are we going to use? The first thing is I think we are just allowed to play with 11 players. That's the first thing. And so it's not fixed now because I like ball possession and short passes, technical football, but we have to compare to the other teams, how strong they are, what we can do. So we will change from 1 to 2 striker, maybe from game to game, or what we are seeing, how our results are, how successful we are working. 4 players on the chain, it's normal in the defense, and also we will work for pressing and forechecking, but step by step. So I think we have a away from home game, and we will not play with 4 or more strikers. We have to control this team, and also in the preseason now we try to play, it's just about 1 position, to play with 1 more defense player for mentality and from strategy, and then we will see. But we want to improve our technical football with short passes, with attractive football. We have the players for this. We have technical good players, fast, slim, good educated in football, but we are not so strong. We are not so experienced, and so we have in the first games a good analyze what happened on the field and what we can do for the next step. We will see.
Why did you choose Tammeka? Ask the club why they choose me. They give me an offer, I have to think about it. Yeah, we have a meeting in Munich. The first meeting was more than 3 hours. It was a good relationship. Next day we call each other and have the next meeting for more details. And yeah, after a while, after the third meeting in Munich, after Christmas, yeah, it was a good chance. I hope not only for me, only for the chance. We will work together good in a good way. We have good cooperation, and it looks more similar to Germany than I thought before. So I saw that also about the mentality and all these things. The difference is bigger. I like to be here because maybe we in many things a little bit on a lower level. Maybe when I started with Wolfsburg 20 years ago and we go up to the second division with this team, all the conditions and all the small stuff and all these things, it's a little bit like we are in former time because the football in Germany is fantastic in the professional way the last 10 years, but also with much money in all these areas and clubs. And I was all my time a coach to build up something, to improve, to bring young players to professionals. It was always my way. And yeah, it's a good chance for me. Mul oleks küsimus eelkõige Kristjan Tiirikule, et kui nüüd võrrelda seda Tammekat, kes lõpetas eelmise hooaja ja seda Tammekat, kes nüüd alustab selle hooajaga, siis kuidas sa neid kahte meeskonda võrdleksid, et mis osas olete praegu tugevamad ja mis osas võib-olla nõrgemad? Ma arvan, seis on selles mõttes suht sama, et eelmine hooaeg oli ka, väga paljud mängijad lahkusid ja tuli uus võistkond, see hooaeg suhteliselt sama, et ikkagi võrreldes eelmise hooaega paljud liidermängijad on lahkunud ja on uusi mängijad asemele tulnud, et on jälle keeruline, et see võistkond hakkaks kohe kokku mängima. Et raske võib-olla öelda, mis on parem, mis on kehvem. Et see ongi nagu ühine joon ja ütleme, et vaatame, mis siis nagu hooaeg toob, et kas see võistkond on siis suuteline näitama paremat tulemust või mitte kui eelmine hooaeg. Küsimus Tammeka Facebooki küljelt. Uwe, you saw yesterday Estonian Super Cup final and Levadia against who we are going to play on Saturday did a very good job by winning Estonian champions Nõmme Kalju 3-0. What ideas that result gave you? What do you think about the upcoming match? I've seen our team and also for other teams now. Last Sunday I was also observing for scouting and in Tallinn. And from all teams, in this we are in pre-season, but Levadia yesterday looks not like working in the pre-season. They look like 4 weeks or 6 weeks in the season. The team is working very wonderful together, more against the ball than with the ball, very clever, because the technical skills of the other team was not so bad. They have good technical players, but they have the instruction, how compact they play, wonderful. But what can we do against them on Saturday? I hope I have an idea until Sunday. Maybe we have to make the press conference after the game, then I can tell you my ideas, because I need a little bit time from it. I was not surprised, but it was a normal. I saw yesterday that the team is a good team and we have to play against. So I also enjoy this game, but I know we have to play versus a real good team. The other teams, you see, everybody has his problems, looks for new players, maybe also for new strategies. I don't know if they have new coaches or not. I'm not sure from all the teams I have seen. They look like pre-season and they also maybe expected what's going on for the first game. But I think Levadia is 100% convinced what happened on the first game. Maybe we can surprise them. Küsimus klubi presidendile Tammeka Facebooki küljelt. Mida konkreetselt on klubi omalt poolt teinud või plaanib teha, et uue algaval hooajal rohkem inimesi Tamme staadionile?
selleks on päris mitmed programmid tehtud, eks me peame klubi nähtavust kogu ühiskonnas siin Tartus esitledes. Selleks on vaja olla lihtsalt kohal, olla linnas nähtav plakatitena, teha rohkem aktsioone, minna erinevatesse koolidesse, viia meie meeskond, võõrmängijad ja ka kodumängijad kokku ja näidata lastele, kes me siis oleme, tutvustada neile meie kultuuri, meie eesmärke, mida me siin üldse teeme, eks ju, et juba nendega nagu lihtsalt saada kõik need lapsed juba siia nagu meie oma staadionile, meie oma lapsed juba esiteks, eks ju. Et selleks on neile see liikmega perekaart, mida ma enne natuke tutvustasin, et millega me väga loodame, et neil on lihtsalt, anname neile võimaluse tasuta siia tulla, et sellega nagu esindusmeega rohkem siduda. Ja teisel küljel ka lihtsalt olla erinevad spordiüritustel, võtta osa rohkem ühiskonna tegevuses, nagu näiteks ka mäetookkoduga, millega me eelmine aasta arutasime koostööd ja neile toetada neid, võtta see sotsiaalne vastutus ühiskonnas, millele ma ise väga peame seda vastust võtma, et see on ka käsikäes käime rohkem, eks ju. Et see on järjepidev töö, mida me iga päev siin teeme ja sellega loodame, et me oleme ka edukad. Küsimus. Teatavasti pannakse 1. märtsil nii-öelda nimekiri lukku, et kas on oodata uusi mängijaid veel selle paari päeva jooksul piiri tagant või siis oma poistest? Meil on 2 mängijat, kes on veel allkirjatamise hetkel. Nimesid me veel avalikustaks. Nad on välismängijad. Aga me oleme juba omavahel asjad selgeks rääkinud, aga allkirjastamise hetkel. Homme siis. Et käivad kõlakad, et Toropit olla treenis. Toropiga on Torop tuleb tagasi meil ja see on nagu see nagu on veel loomulikult uudis. Aga 2 on veel lisaks, keda me praegu hetkel. Torop on väga hea meel, et Torop ja tagasi naasa, kas on ikka individuaalselt kasvandik, et on jälle potentsiaal ja võimalus, et ta on ka ise näeb võimalust, et siin Tartus arenemiseks. Et see on väga igati positiivne signaal, et siin meie meeskonnas tagasi on. Kui suur on klubi algamahu eelarve? 260 000. Küsimus Tammeka Facebooki lehelt. Küsijaks ei ole küll Tammeka fänn, vaid Nõmme Kalju fänn, aga ilmselt meile teeb rõõmu, et ka Tallinnas Tartu asjade üle muretsetakse. Küsitakse, et kas Pato laenule andmine on olnud Tammekale ka kuidagi majanduslikult finantsiliselt kasulik, nüüd kus ta Kreeka siis esiliigasse, kui ma ei eksi, siirdus. Ja küsimuse teine pool on, et kui tõenäoline on, et Pato näiteks siis suvel jälle Tammeka särki kannab? Ütleks niimoodi, et laenule andmine on pikaajaline eesmärk, eks ju, et seal Patol on võimalik ennast arendada, et me ei ole ühtegi mängijatele, ei ole siiamaani kinni olnud, et vägisi. Me anname igale mängile võimaluse enda arendamiseks, et see on nagu esimene eesmärk ja loomulikult me loodame sealt tulu saada. Esialgu ta on laenul kuni juuni lõpuni praegu. Ta on ennast väga hästi seal näidnud, et 7 mängu, mis seal mängid, on ta ikka tugev mängija olnud ja sellest me loodame kas kasu saada, võib-olla saab hea pakkumise Kreekas või kuskilt mujalt, mis on klubile igati tululisi sellel juhul. Ja kui mitte, siis on ta jälle meil suvel siia tagasi olemas, et me ootame ta väga tagasi loomulikult. Et ta on ka Tammekale väga tähtis mängija eelmine aastal olnud. Et ta läheb meil nii või naa ja tulu me saame arva mõlemad pidi, et see on ka positiivne emotsioon, mida sinna Kreekasse kaasa viinud. Ja meil on praegu Kreeka pealtvälgijad, kes selle tõttu meil poleks kunagi nagu näinud, et see on kahe otsaga asi. Another question from Tammeka's Facebook is for Uwe. We have this 2-week sort of like pause in the second half of March. We have 2 league games and then we have a pause. And is like this sort of like not playing period good or bad for the team? Do we win anything from the fact that we don't play for 2 weeks as the Football Association made such a calendar and we have this sort of like game pause? No, for us it's good, this calendar, because we need time to build up the new team. Every week we have more, it's better. Just this one side, it's more from the organization side, but from the other side I know the players, for them it's maybe not perfect to start with 2 games and then we have a pause or a rest for 2 weeks, but we have 2 to 3 friendly games, and you see
the 7 weeks, not all players were with us. We have also, when I was coming, we have injured players, we have new players, we have not so good conditions. Sometimes a few things we cannot train. 1 was 1, 4 was 4 is not possible. So our training is now for pre-season about 70-75%. And the weather is better and going on, and for us it's normal advantage. Thank you. Küsimus Kristjanile, palju sa seoaega väravat? Hea küsimus. Eks ikka alati tahaks lüüa rohkem, mis kunagi on löödud 15, aga see ei ole kindlasti eraldi eesmärk. Teha nii-öelda häid sooritusi ja olla võimalikult kasulik võistkonnale, kui loomulikult minu väravad on, mis seda aitavad, siis on ainult boonuseks. Kindlasti ei loe neid niimoodi eraldi. On kellegi üle küsimusi? Küsimus ei ole, siis see osa pressikonverentsist on jällegi lõppenud. Nüüd siis on kõigil võimalus Tammeka peatreeneri, presidendi või mängijatega pilti teha ja kui vajadusel personaalintervjuusid küsida. Aitäh teile kõigile tulemast, läheks kõigi vaatama. Pildistamiseks on meil see sein seal taga. Mina näiteks tahan Kristjan Tiirikuga kindlasti sellise foto teha. Aastakümnete pärast näitan seda lastele, et vaadake. Ma sekundeerin. Tammeka legend ja mina aastal 2013 on nüüd siis meil juba. Tammeka! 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 Tammeka!